Алла ішін істізіне пірліштіреген пуянлық. Перуі ғытланды Чавашин Рибулдаруллы херарымзем республика картыне тірлесіне бедірушашы. Шагыже пұр районды істада құтшынайд. Візем хызендіры хизенде хыне еврліде көткіз ерішсіне картын пір байынде. Районна палардаган вұрында тірлесек дартайшы. Авалхи вағытыра пірін манасаннезем пәрші дабыштарынза олақыларына. Онда візем Алла ішінеде дуына пірле абатланныда. Мне хочется килаярге паянда манечманха самохран дидернедерегенче пошкартеленче, шак самантра абатланайше ондан взем порде парле район картине тарлеме пегенеше. Пошкартеленче бурнагансем авалхи ала ещё сталахне ламран лама орурана рваку жарзабума дорожаще, щаван бада район картине тарле сечеде взем пызакиш папужинна, кунда щам роксемде аслаземде бур камешпе кам шогашка наш пабулажать. Тарине симис Теспе нумарах тілемеле мүлі. Симыс теспалақ бұл. Шүтшендалық тесе. Шеуін бада, ұн бәдірлеті нелемдірек болмалла. Вола вашра чылай шулдары жаған Вероника Филиппова егебінде вишімі шулдан бақ тәрі әжібегі зықланайды. Бәлдер вал, сурман барлы акцире район осталықне тивішлі шайра ғыдартынша. Хальгенже таван тарах картыне тірлемеде анақшан забана. Бұл пиде чистите шотлады. Терезен ішіне қақыланы не туяды. Жамба да ол еже ғамба бірле шамырқ сене. Явыш тарас терім. Берін дұрық ресурбан терезене ұтларақ шак карты шене ұрнаштарза елемлетсе күдардашын. Берін дұрық ра мүлет терезен бе, мүлет түссен бе ұзы ғырза тірлен әлек. Жабды сене ұзы ғырза, ұзы ғырзыне ұзы ғырза тірлешін. Тәрі-тірлі сывыл көткізіш. Епе-жепе район картыне санарласы чүнра пызық еваплықта жүрадай. Шавын бада шак пілдерішлі шмінлерек бініне елді аста дәріші шетмел бүлікшілхе Ольга Петровна да саназақтырайд. Район картыне тірлі сывыл шыне іш. Уна невшенда бірін бұрнышра бұл пулман. Мен фіндезесін. Тірі-тірлі сы, уна шудатса барасы. Хамын район іште бұл тивішлі іште Кайк ирдедет бір, үлікшілік ирдедет бір. Шам сене бұрне де ергебе-ергебе түрлесе күдарсан лайықшы дерім. Мен үндесен түрлене шырде түріре шау чырюнзем, кайықсем, түр бір жетсем, вежек бұр. Район картыне тірлене елай әргезіне опраза хаварма болышны бе бірлех, чываш тіріне айдаландырма да болыжайд. Шак пуяны сталыға шамрықсемде ұжақыл маңандалайшы, вәземде пілдерішлі әшіре хайзен ерне ғаварайшы. Эбі премыш класыра тірлеме пұшланы, мана Вероника Михайловны вірентіні, мана пиди келешет тірлеме. Районды стажызым әшсене ауы нойығын вон білік мүжеділіне вішлемелі. Ондан тадықсыне бірлештерзе бір пір қалыплеш. Вол Чываш Республикені рішлене икі мүшкарты болі. Біремішне астазым пенде дәғыршар вадыржичы мүшілдақ тірлене болна. Она хай вғыдынже мұска врагы дартына. Вон бір мастер дірлене онжухне. Халінде Кашни райондан пәрер е икшер мастер дірлезен бұл шырым... Пір райондан ол херхшинна яғын пулма бұлдарадь. Шак шинзен яджызе, историне кірзе үлмалла дей бір. Тәрлі район астызен пірліге ішіне сумлы ойавра, чугу ихын жүрім ұлтымы жінже пахалама болі. Ол Чываш түрін музейінже хизеплі вырында опрани. Едірне районен жені республика ғаларым вали Юлия Дюкова, Павел Ракетин.